זאלט מען דף נ ו עמוד א', ואינו עושה יין נסך עד שירד לבור. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכס מנצ רבי יורי יעקסין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימים בן רבי יעקב עליו השלום. איז געשטאנען אין די משנה, ואינו עושה יין נסך, ווען ווערט עס יין נסך? עד שירד לבור, ביז די וויין וועט אריינגיין אין די גריב. so לאמיר נאר דערמאנען נאכאמאל ווי אזוי די כלים האבן אויסגעזען, די original כלי לאמיר טראכטן פון א גרויסע bathtub, א גרויסע טאפ, א גרויסע vat ווי מ'איז געשטאנען און געקוועטשט מיט די פיס, פון דארט איז געווען א pipe וואס פון ווי די fluid איז ארויסגערינען פון די vat פון די גרויסע כלי אריין צו די בור. איז געשטאנען אין די משנה אז ווילאנג ס'קומט נישט אריין אין די גריב דאמאלס איז נישטא קיין שאלה, ס'הייסט נישט נגמר מלאכתו ביז ס'קומט אריין אין די גריב. איז אין די משנה זעט מען דאס קלאר, right? עד שירד לבור, דעמאלס איז די גמר מלאכה. פרעגט די גמרא והתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת מעשרות, ווייל די משנה רעכנט דארטן אויס פארשידענע מאכלים, when exactly איז די גמר מלאכה אז מען זאל זיין מחיוב פון דעמאלסט און ווייטער במעשרות, מעשרות קומט נאר ווען ס'איז דא א גמר מלאכה, so what has to happen ס'זאל זיך change ן ס'זאל זיין גמר מלאכה, און ביז יענע זמן קען מען עסן אכילת עראי אפילו ס'איז נישט געמעשר'ט. ס'איז געשטאנען אין די משנה דארטן יין, what's the official closing ווען ס'הייסט א גמר מלאכה, משיקפי, משיקפי, ווען ס'וועט ארויפשווימען די די פיץ, די שאלעכץ פון די וויין וועט ארויפקומען אויבן. so לויט די משנה, אפילו נאכדעם וואס ס'גייט אריין אין די בור איז עס נאכנישט קיין גמר מלאכה. there is another step that has to happen, די שאלעכץ דארף ארויפשווימען, so לכאורה איז א סתירה צו אונזער משנה. אמר רבא, לא קשיא איז נישט קיין קשיא, הא די משנה דארט גייט אזוי ווי רבי עקיבא, הא אונזער משנה גייט גיין רבנן אזוי ווי די רבנן, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יין, די גמר מלאכה לגבי מעשר איז, משירד לבור. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט משיקפי ווען די פיץ גייען ארויף שווימען, so ממילא איז נישט קיין סתירה, אונזער משנה גייט אזוי ווי די רבנן, ממילא איז עס ווען ס'גייט אריין אין די בור, די ברייתא דארט גייט אזוי ווי רבי עקיבא וואס ביז די שמוץ גייט ארויפקומען. איבעיא להו האבן בני ישיבה געפרעגט א שאלה. When it starts, when it settles. די חצנים קומען ארויף נאכדעם וואס ס'ליגט שוין א שטיק צייט אין די גריב. אונז האבן דא Rabbi פולמאן, ווען הייבט עס אן צו די שאלעכץ זאל ארויפקומען? צבי? נאך צוויי דריי טעג זאגט ער. Part of the fermentation process? אדער איינמאל ס'הייבט אן צו קאכן ברענגט דאס ברענגט עס ארויף. so מ'קוועטשט עס אראפ. דאס איז די שאלה טאמער ס'איז יין נסך, ניין ס'דארף זיין וויין, די שאלה איז what point איז די defining purpose. At what point, דאס מיינט די גמר מלאכה, ס'דארף זיין וויין, ווען איז די change פון טרויבן צו וויין, איז די fluid די initial fluid גענוג? ס'איז אלץ א חלק פון די שמועס, די נעקסטע פאר בלאט גייט מען רעדן exactly דיני יין נסך, דאס איז א גרויסע חלק דערפון. so איבעיא להו, האבן בני ישיבה געפרעגט א שאלה, לויט ר' עקיבא, ווען מען זאגט אז ס'גייט עד שיקפי, ביז די שמוץ גייט ארויפקומען, איז that אין די בור, כיפוי די בור, אדער כיפוי די חביות, which is a much later process, ווען ס'ליגט שוין אין די פעסער און then also eventually it comes up, דעמאלסט איז יענץ די זמן וואס ס'הייסט די גמר מלאכה, so ווען מ'נעמט אוועק די פיץ, טוט מען at least צוויי מאל די process, איין מאל אין די בור ווען מ'נעמט אראפ די שמוץ פון אויבן, און א שפעטערדיגע process אין די חבית, so ווען דו זאגסט עד שיקפי, when exactly is that? זאגט די גמרא תא שמע, כ'וועל דיר פושט זיין די שאלה, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת מעשרות, יין איז די די טיבול למעשרות משיקפי ווען די פיץ קומען ארויף פון די וויין, אף על פי שקיפו, even though האט שוין אראפגענומען די פיץ, קולט מן הגת העליונה און מן הצינור ושותה, אפילו ער האט שוין אראפגענומען די upper layer פון די פיץ, קען ארויסנעמען וויין פון די top vat און פון די pipe ושותה און ער קען אזוי טרינקען אן מעשר'ן. שמע מינה זעסטו א ראיה אז כיפוי דבור קאמרינן, ווייל מ'רעדט ביז די גריב, everything before די גריב אפילו ס'דא דארטן כיפוי ס'קומט ארויף איז עס נאך אלץ גענוג, דאס הייסט ווילאנג ס'איז נישט אנגעקומען אין די בור אליינס קענסטו נאך ארויסשעפן אן קיין מעשה, even though די וויין אין די בור איז שוין דא כיפוי, זעסטו אז די זאך וואס איז מכריע איז די כיפוי אין די בור נישט אין די פעסער, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. so קומט אויס למעשה די difference די די מפרשים זאגן וואס איז פשט פון יעזבנו יום יומיים יעזבך איז נישט נאר צוויי טעג, ס'איז סאך ווייטער, right? איין טאג איז אביסל אבער ס'איז יומיים יעזבך איז עס צוויי טעג אפגערוקט ווייל ביידע גייען אפגערוקט צוויי טעג, די difference איז much bigger. So. למעשה נישטא אזא גרויסע חילוק צווישן די רבנן און רבי עקיבא. לויט די חכמים ווען ס'קומט אריין אין די בור, לויט רבי עקיבא איז די כיפי בבור ווען ס'גייט ארויף די חצנים קומען אריין אין די בור. but לויט די צד אז רבי עקיבא זאגט כיפי דחבית, then די difference, די vast חילוק צווישן די צוויי שיטות איז זייער גרויס. לויט די חכמים ווען ס'קומט אריין אין די בור, לויט רבי עקיבא, נישט די כיפי פון די בור, נאר די כיפי פון די חבית, which is way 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 past ווייטער, סאך ווייטער אפגערוקט. פרעגט די גמרא והא תנא רב זביד בדבי רב אושעיא, רב זביד האט געלערנט א ברייתא אין בית מדרש פון רב אושעיא, יין איז די גמר מלאכה לגבי מעשר, משירד לבור ויקפה. די חכמים זאגן אז די שיעור איז ווען ס'גייט אריין אין די גריב און ס'קומט ארויף די שאלאכץ. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט משישלה, ווען דו גייסט ארויסנעמען די וויין פון די בור עס אריינצולייגן בחבית אריין אין די גריב, אריין אין די פעסער. so לכאורה איז דאס א סתירה צו די פריערדיגע ברייתא. פריער האט מען געלערנט אז די תנא קמא האלט די גמר מלאכה פאר די מעשרות איז, ס'גייט אריין אין די גריב, no matter nothing has to happen, די fact that it's אין די בור סיד שאינו מעביר טיפין מ'פלעגט עס אנשמירן מיט קאלעך, that's enough to be א גמר מלאכה, רבי עקיבא האלט משיכפה, פאר מען לייגט עס נעמט עס ארויס פון די גריב. דא everybody is moved over one step further, די חכמים האלטן ווען ס'איז דא כיפי ווען מען גייט עס ארויס נעמען די שמוץ פון די פון די גריב, right משירד לבור ויכפה, און רבי עקיבא זאגט משישלה בחבית ווען מען גייט אריין לייגן די פעסער that's a much later stage. זאגט די גמרא תרצה נמי להך קמייתא הכי, מען גייט דארפן פארענטפערן די ערשטע ברייתא די זעלבע וועג אויך, מען גייט change ען די גירסא אביסל און זאגן יין איז די גמר מלאכה משירד לבור ויכפה לויט די חכמים, רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט משישלה בחבית פון ווען מען גייט אריינלייגן אין די פעסער. קומט אויס יעצט לגבי די גמר מלאכה פאר מעשר איז נישטא אפילו קיין איין שיטה וואס זאל האלטן אז די second ס'גייט אריין אין די גריב איז שוין גמר מלאכה, ניין, לויט די חכמים אין די גריב plus כיפי זאל אראפקומען די שמוץ, לויט רבי עקיבא ביז מען עס אריינלייגן אין די צוגרייטן אריינצולייגן אין די פעסער. זאגט די גמרא ואלא מתניתין, די משנה, אונזער משנה, די תנא אונז האבן געלערנט, אינו עושה יין נסך, we're switching over, אוועק פון מעשר back to יין נסך. אין די משנה איז געשטאנען אז דער גוי אינו עושה יין נסך ווען ער touch ט די וויין, עד שירד לבור ביז ס'וועט אריינגיין אין די גריב, איז משמע, לאמיר טראכטן די לשון, עד שירד לבור, nothing else, די second ס'גייט אריין אין די גריב איז שוין יין נסך right away אפילו פאר כיפי אזוי ווי שיע זאגט. וויאזוי זעהן מיר אונזער משנה האלט נישט ווי די חכמים, נישט ווי רבי עקיבא. לימא תלתא תנאי, לכאורה גייט מען דארפן זאגן אז ס'דא א three way מחלוקת. now, דאס הייסט איין שיטה גריב, איין שיטה גריב plus כיפי, און די דריטע שיטה ווען מ'לייגט עס אריין אין די פעסער. אבער תוס' פרעגט פארוואס זאל מען נישט גורס זיין אין אונזער משנה אז א ירד לבור לייגט צו די ווארט ויכפה און ס'וועט אויסקומען אזוי ווי די חכמים. you have a simple fix. לייג צו די ווארט ויכפה גייט אויסקומען אונזער משנה שטימט מיט די חכמים, no סתירה, ס'טאקע אין די גריב plus step one אריינלייגן ס'זאל זיין כיפי as well. זאגט תוס' לאמיר נישט אריינגיין באריכות אז די משנה שפעטער די לשון פון די משנה קען נישט שטימען מיט דעם. און ממילא מוז זיין די משנה אז ס'הייסט יין גמור די second ס'גייט אריין אין די גריב, אויב אזוי לכאורה דארף מען זאגן ס'דא דריי תנאים, איינס אריין אין די גריב, איינס אריין אין די גריב plus כיפי, די דריטע שישלה לתוך חבית זאל ער עס אריינלייגן אין די גריב אין די פעסער. זאגט די גמרא לא, לגבי חיוב מעשר האלט אונזער משנה אויכעט די יין הייסט נאר א גמר, נישט גענוג אז ס'גייט אריין אין די גריב, מ'דארף האבן עפעס מער. לגבי יין נסך we're gonna say אלס די גרויסע הארבקייט פון יין נסך, שאני יין נסך דאחמירו ביה רבנן, חזל האבן מחמיר געווען וועגן יין נסך much more אז אפילו ס'גייט נאר אריין אין די גריב איז עס שוין גענוג איז שוין יין נסך. אין other words די משנה וואס זאגט גמר מלאכת היין איז ווען ס'גייט אריין אין די גריב איז א special חומרא exclusive פאר יין נסך וועגן די הארבקייט פון יין נסך. ווייל לגבי חיוב מעשר איז אונזער משנה מודה אז ס'הייסט נישט קיין גמר מלאכה ביז דו גייסט טון עפעס מער, so קען מען זאגן אדער יענעם ס'גייען אזוי ווי די חכמים מ'עט צולייגן די ווארט ויכפה, אדער אזוי ווי רבי עקיבא אז מ'גייט עס ארויסנעמען און אריינלייגן אין די פעסער. זאגט די גמרא אבער דאס שטימט נישט לויט יעדע איינער, ווייל לרבא דלא שאני ליה, רבא האט נישט געמאכט קיין חילוק, I'm sorry, נ ו עמוד ב', צווישן די צוויי, צווישן יין נסך און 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 גמר מלאכה לגבי מעשר, גייט נישט האבן קיין ברירה גייט ער מוזן זאגן מוקים ליה כתלתא תנאי ווען ווען די גמר מלאכה איז, צו ס'איז בור, בור plus כיפי, צו אויך אריינלייגן אין די אין די אין די כלים, גייט אויסקומען א three מחלוקת. now, די גמרא זאגט נישט ווי זעט מען די דין פון רבא, די גמרא זאגט דא א blanket statement, ולרבא דלא שאני ליה, מוקים ליה כתלתא תנאי, which רבא are we referring to? now, ווי זעט מען אז רבא זאל האלטן אז ס'נישטא קיין נפקא מינה צווישן מעשר און יין נסך? so איז רשי מסביר, די גאנצע סוגיא האט זיך אנגעהויבן היינט, ס'געווען א קשיא צווישן אונזער משנה צו די משנה אדער ברייתא אין מעשרות. רבא האט געענטפערט אז ס'דא צוויי שיטות. now ווען רבא זאל האלטן אז ס'דא א חילוק צווישן יין נסך און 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 מעשרות, האסטו א פשוט'ע תירוץ, דארפסט נישט גיין צו קיין צוויי שיטות. די פאקט that רבא had no choice. און צו זאגן אז ס'איז א מחלוקת צווישן צוויי, ער האט געקענט זאגן why you comparing apples to oranges, תפוזים צו תפוחים, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, מוז זיין אז ער האלט אז ס'איז צוויי אנדערע שיטות קען ער נישט מאכן די חילוק, ממילא ווייסט ער אז גייט ער מוזן זאגן בלית ברירה אז ס'איז געווען א three way מחלוקת פון דריי אנדערע תנאים. אבער תוספות זאגט actually ס'דא פיר שיטות, אונז האבן שוין געלערנט די משנה אחרונה לויט רב הונא, אונז פסק'נען אזוי, ווערט עס שוין אסור פון ווען די fluid starts moving, פון ווען די fluid רוקט זיך אפילו נאך אין די actual vat, אין די actual גאס, ס'הייבט אן אביסל movement, דאס איז די הארבסטע שיטה, מילא איז דא א פערדע שיטה אז נישט דריי תנאים, גייט אויסקומען ס'איז דא פיר תנאים לויט רב הונא. נאו, ס'דא א ספר אוצר היין, אין פאריז האט געוואוינט א רב זעקבאך, ער איז זון פון ר' מרדכי, ר' מרדכי איז געווען די רב פון פון פאריז, ער איז געווען די רב המכשיר אויף רוב French wines זענען אונטער זיין השגחה, ער האט זיין זון האט א כולל אין מודיעין אין עלית אויף דיני יין נסך, געשריבן א ספר אויף דעם, ברענגט ער דארטן די trucks וואס ברענגען די וויין זענען tankers, זעען אויס אזוי ווי gas tanks ממש, היינט גראדע רוב bakeries האבן אפילו די מעהל קומט אויך אזוי, מען קען זען ביי קארנס ביי bagels שטייען אינדרויסן מיט די האמער מען האקט, קומט פארטאגס זעט מען ממש א א ריזיגע gas tanker. אלע די אלע זאכן, יא, ס'גייט אריין א silo הייסט עס. מילך קומט אזוי, correct, correct. so ברענגט ער דארטן, so די bottom, וויאזוי clean ט מען די trucks? ס'דא א valve אויף די bottom, מ'שפריצט אריין וואסער, און eventually ס'וואקט די וואסער רינט ארויס, ס'קומט ארויס פון די bottom פון די truck. נאך א זאך וואס מ'האט דערפון, טאמער דארף מען check ן די alcohol levels און די sugar levels, נעמט מען ארויס א קליינע sample פון די bottom פון די truck, און אזוי test מען עס. now דאס איז אלץ נישט קיין פראבלעם ווייל מען רוקט נישט אן קיין וויין פון די טרויבן, no issue. אבער וואס וועט זיין מען ברענגט א גרויסע truck פול מיט טרויבן, מען גייט עס ברענגען צו די וויין סוחר, צו די press, דער driver כאפט אן א דורשט, עס כאפט אים אן א טרוקעניש, ער ווייסט נישט וואס צו טון, גייט אראפ אונטן, מאכט אויף די faucet און ער fills it up regular. now דא האסטו שוין א רצון, דער מענטש וויל שוין די וויין זאל זיין אפגעטיילט פון די טרויבן. איז דאס גמר מלאכה אדער נישט? now, לויט די צווייטע שיטה פון רב הונא, לויט די משנה אחרונה, אז פון ווען ס' separate ט זיך אביסל וויין פון די טרויבן איז עס שוין יין, you have a real issue אויף יין נסך. so די קשיא, וואס? די מאכסט אויף די truck קען ארויס קומען טרויבן אויך, right? למעשה but ער וויל נישט די טרויבן, ווען ער מאכט אויף די מויל אזוי ווי א camel ס'זאל אריין רינען אריין רעגענען וויל ער נישט, ער וויל האבן וויל דזשוס, ער מאכט אויף א טראפ, און ער זיין רצון איז זיכער אויף די וויין, so ס'דא צוויי, די שאלה גייט צוויי וועגן, דארף מען מורא האבן קען זיין ער האט גענומען דערפון, number two אויב מען ווייסט אז ער האט גענומען, איז עס אסור אדער נישט? so לכאורה וואלט מען געדארפט לייגן א זיגל, דארף מען, איז מען מחיוב צו לייגן א זיגל, א seal, אדער נישט? so למעשה פסק'נט דארטן אזוי, אויב דער גוי איז מודה אז ער האט גענומען, you have a real issue. ס'איז א real problem, דארף מען מחמיר זיין. טאמער מען דארף חושש זיין אז קען זיין ער האט גענומען, אזוי ווייט נישט, אזוי ווייט דארף מען נישט חושש זיין. ביי וויין איז דאס נישט דא. ביי וויין איז דא א legal issue, ביי חלב. אויב מען טוסט עס, מען טוסט עס, מען רעדט נישט, מען רעדט נישט דא אין די שטאט אין מאנסי און אין בארא פארק, מען רעדט אויפן וועג ביי די six ווי עס איז נישטא קיין cellphone service. גיי check, גיי check ן פשוט אויב עס ארבעט, אויב עס איז גוט פארמאכט, אינצווישן האט די צונג געטראפן די וויין. נאר מען זאגט בצד המעשה אז עס איז געווען א מלמד וואס איז אוועקגעפארן אוועק פון דערהיים פאר אפאר חדשים, ער האט זיך אנגעזאמלט אזא קליין פארמעגן וואס גייט אים נעמען אזוי פאר די גאנצע זומער פון סוכות ביז פסח, ער האט אזוי אהיים גע walk ט געזינגען א לידל, און הייסט ער האט ער פילט עפעס אין טאש, ס'איז דא אביסל אויף איין זייט הענגט אביסל אביסל מער אראפ, אביסל געפרייט, פארט אדורך א איד א שיינע נגיד מיט א שיינע פערד און וואגן, זעט א איד walk ט, ווי גייסטו? איך גיי קיין פראג, קום מיט מיר איך וועל דיך נעמען, נישט קיין פראבלעם, קום, קום ארויף, מיט א ברייטקייט. פיין, די איד דארף גיין שלאפן אינמיטן די נאכט, וואס טוט מען? ווי זאל מען באהאלטן די געלט? האט ער באהאלטן, יענער געווען א וויין סוחר האט איינגעקויפט אין מארק א פולע וואגן מיט וויין, האט ער decided ער גייט באהאלטן די געלט אזוי צווישן די פעסלעך. פארשטייט זיך, part two פון די מעשה, מען קומט אן קיין פראג, והילד איננו, דער בחור איז נישט דא, דער געלט איז נישט דא, ס'איז נישטא צו געפינען. פרעגט ער דעם ל, גייט ער צו צו דער גביר און זאגט אים, טו מיר א טובה, איך פארשטיי אז געהאט א נסיון, אבער זיי אזוי גוט, ס'איז מיין גאנץ פארמעגן, איך לעב פון דעם. וואס ווילסטו פון מיר? ווי קענסטו זיין אזא כפוי טובה, ביסט מיר חושד, כ'האב דיך גע offer ט א free ride, ווי קענסטו מיר חושד זיין? ער האט געזען ס'איז נישטא צו וועם צו רעדן, האט אים נאך אנגעשריגן אויכעט, באוואשן אויכעט, איז ער געגאנגען צום נודע ביהודה. נודע ביהודה האט אים אויסגעהערט און עס איז געווען די קרבן דברי אמת, אז נעבעך ער איז א victim. רופט אריין די גביר און ער זאגט אים אז דער איז אים חושד, הייבט אן שרייען געב א קוק א חוצפה פון א מענטש, נישט גענוג איך געב אים א free ride, איז ער מיך נאך חושד אויכעט, זאגט נודע ביהודה איך האלט מיט דיר, איך האלט דו ביסט גערעכט, די פראבלעם גייט אבער זיין אזוי, עס איז געווען דריי מענטשן אויפן וואגן, עס איז געווען די גביר, די ארעמאן, מיט דער גוי'אישער בעל עגלה. Now, דו האסט עס נישט גענומען, so א צווייטער האט עס גענומען, the only other option איז די גוי. So די געלט איז געווען באהאלטן צווישן די פעסער. אויב דו גייסט זאגן אז ס'איז געווען די גוי און נישט דיר, you have real issues, דו האסט יין נסך, דיין גאנצע shipload איז אין די garbage. און suddenly ויפן כה וכה וירקו עין איש, so דער רבי ווארט נאך א רגע, ער האט געטראפן פלוצלינג די געלט, ער האט שנעל צוריק געברענגט very wine, און די, ס'איז געווען בהשגחת הנודע ביהודה, די וויין איז געווען כשר, והכל על מקומו בא לשלום. געשטאנען די משנה, די וויין גייט אריין אין די בור, whatever איז אין די בור איז אסור, whatever איז נאך נישט אין די בור גייט זיין מותר. אמר רב הונא, now לאמיר דערמאנען נאכאמאל, די גת איז א גרויסע כלי ווי מען גרייט צו די טרויבן, פון דארט איז דא אזא pipe וואס ברענגט עס אריבער צו די בור, צו די גריב, צום סוף פון די pipe האט מען געלייגט אזא קליינע פילטער, so let's picture a basket, האט מען אראפגעלייגט דארטן וואס זאל משמש זיין כאילו א פילטער, און די וויין איז דורכגעגאנגען די basket און אריין אין די גריב. Now אויב א גוי האט גענומען די basket און עס אריינגעלייגט אריין אין די גת, now there is a connection from the fluid פון די בור צו די connection צו די וויין צו די וואס איז אין די בור, if there's if it's wet even, אויב ס'איז טופח על מנת להטפיח און האסט צוריקגעלייגט די basket אריין אין די גריב גייט די גאנצע וויין אפילו פון די גת אויך זיין אסור. So אמר רב הונא, לא שנו אז די וויין אין די גת בלייבט מותר, אלא שלא החזיר גרגותני לגת, אז מ'האט נישט connected די basket, מ'האט נישט צוריקגעברענגט די basket אריין אין די גת, אבל החזיר גרגותני לגת, אויב מ'האט צוריקגעלייגט צו פילטערן דארטן, אסור גייט עס שוין זיין אסור. זאגט די גמרא, גרגותני גופא במאי קא מיצרף, וויאזוי זאל די basket בכלל ווערן אסור, פארוואס זאל עס זיין אסור? בניצוק, די דין פון ניצוק אז ס'ווערט connected די וויין פון די בור צו די basket, ממילא you have a direct line. אויב אזוי לכאורה זעהן מיר פון דא שמע מינה קען מען לכאורה נעמען א ראיה פון דא אז ניצוק חיבור ווען ס' flow ט וואסער דורך א צווייטע זאך צוויי entrances צוויי זאכן פון משקה ווערט connected וועט עס זיין אסור אין other words די רינענדע וויין וואס connect די וויינען פון די פילטער צו די וויין וואס איז אין די גריב איז considered א connection און ס'איז אסור. Now דאס איז א מחלוקת פון אמוראים. So קומט אויס לכאורה פון דא ניצוק that it's connected, there's fluid connected, חיבור הייסט א connection. Now די ראשונים פרעגן, באמת, רב הונא וואס האלט אז איינמאל ס'הייבט אן רינען איז שוין אסור, אויב אזוי אפילו די יין אין די גת זאל אויך זיין אסור אפילו אז דו לייגסט נישט די basket. לאמיר טראכטן, די vat ליגט אביסל וויין, ס'הייבט אן רינען, ס'גייט צו די basket, די basket גייט אריין אין די בור, די בור איז שוין גמר מלאכה, it goes back, it touches, if there is a direct current, a direct line, פארגעס פון רוקן די basket, די פאקט אז די basket איז אינצווישן וואס connect די flow, האסטו שוין א פראבלעם. זאגן די מפרשים אין הכי נמי, רב הונא האט מוזן זאגן, לויט רב הונא האט מוזן זעצן פשט, אז די לעכער פון די basket זענען נישט across די גאנצע זאך, די across די גאנצע פילטער, נאר די ערשטע האלב איז פארשטאפט, כדי ס'זאל קענען ארויסגיין פון די vat via די basket אריין אין די בור, דארף עס גיין א certain, has to rise a certain level, און דעמאלס רינט עס אריבער. קומט אויס ס'איז indirect, אזוי ווי די כח כוחו. Think about די electric scooter, ס'היינט דא א scooter וואס פארשידענע אידן נוצן אויף שבת. Even though ס'איז electric, ס'שטייט א גרויסע הכשר אויף די back דערפון, שטייט אז ס'איז נישט דירעקט, ס'איז כח כוחו, ממילא איז עס מותר. ס'איז א זאך, מ'push ט א זאך וואס push ט די button, ממילא טוסטו עס נישט directly. So די זעלבע זאך, די וויין touch ט די bottom פון די פילטער, it rises, then it goes over, קומט אויס ס'איז נישט directly, איז עס נישט קיין וויין לויט רב הונא. נאר זיי פרעגן ווייטער, אויב דו האלטסט ניצוק איז חיבור, און פארדעם איז די וויין פון די גרגותני אסור, so ווען דו לייגסט צוריק עס אריין אין די גת איז די וויין פון די גת אויך אסור, so לכאורה פארוואס דארפסטו די גאנצע פשט מיט האבן ניצוק חיבור אדער נישט, די יין שבגת איז אויך connected דורך די גרגותני, וואלט מען עס געדארפט אסר'ן מחמת יחוס עצמו. So ממילא מוז מען זאגן ניין. מען רעדט דא וועגן די לעכער אויף אזא אופן אז ס'איז נישט directly, ס'איז א כח כוחו, ממילא איז עס נישט אסור. די גרגותני איז directly connected צו די בור, but נישט די וויין פון די גת, ווייל ס'דא has to elevate itself ביז אהין איז עס נישט directly connected. So אבער לכאורה ווי מען האלט דא גייט מען דארפן פושט זיין אז ניצוק איז חיבור. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל כדתנא רב חייא אזוי ווי רב חייא האט געלערנט אין א ברייתא לגבי א צווייטע הלכה שפחתתו צלוחיתו, in other words לגבי א צווייטע הלכה that די באר די קריגל איז געווארן אנגעפילט אזוי פיל ביז ס'איז ארויפגעקומען ס'האט גע touch ט די actual basket. הכא נמי שפחתתו בורו, די גריב איז געווען אזוי הויך ביז ס'האט גע touch ט די וויין פון די גרגותני אליינס, קומט אויס די וויין פון די מסננת איז נישט געווען connected צו די וויין פון די בור על ידי ניצוק, נאר ס'האט physically גע touch ט, it was so full that it was a direct connection. לגבי די פאל האלט רב הונא אז אויב האסטו צוריק די גוי האט צוריק געלייגט דאס וואס ליגט אין די מסננת צו די גת, דעמאלס איז די וויין געווארן אסור ווייל די וויין פון די basket מיט די וויין פון די בור איז געווען directly connected, you move that up איז די וויין פון די גריב פון די פון די גת אויך אסור. דערציילט די גמרא, ההוא ינוקא דתני עבודת כוכבים בשית שני, ס'איז געווען א מעשה א עילוי, א גרויסער תלמיד חכם, א יונגל וואס האט געלערנט מסכת עבודה זרה ווען ער איז געווען 6 יאר אלט, נאר לכאורה גייט מען מוזן זאגן 6 יאר מסכת עבודה זרה משניות, מסתמא האט ער געלערנט מיט די פירוש סייעתא דשמיא, otherwise we can't understand it, ווייל וואס האט גענומען אזוי 6 יאר מסכת עבודה זרה משניות איז complicated, but בוא בני ער איז געווען א מומחה, he was the pro, the professional, the בקי אין די הלכות, האט מען אים געפרעגט, מהו לדרוך עם העובד כוכבים בגת, מעג מען קוועטשן טרויבן מיט די גוי צוזאמען אין דער vat אויוון אדער נישט? מעג די איד ווערן געצאלט, מעג ער פארדינען פאר ארבעטן מיטן גוי מיט קוועטשן טרויבן אדער נישט? אמר להו, האט דער קינד געענטפערט, דרכין עם העובד כוכבים בגת, no issue, not a problem. האט ער געפרעגט, והא קא מנסך בידיה, דער גוי קוועטשט מיט די הענט, קומט אויס ער touch ט עס מיט די הענט, וואלט עס געדארפט זיין אסור בהנאה, וויאזוי קען דער איד מעגן מיטארבעטן מיט די גוי בשעת ס'איז יין נסך? האט דער קינד געענטפערט, דציירנא להו לידיה, ער בינדט צו, ער טוט אן gloves אויף די הענט, קומט אויס ער touch ט עס נישט right away, ער touch ט עס נישט מיט די הענט, ווערט עס נישט קיין יין נסך. האבן זיי געפרעגט והא קא מנסך ברגל, למעשה קוועטשט ער מיט די האנט, מיט די פיס צוזאמען מיטן גוי, און ממילא that's a issue, אויף דעם האט ער געענטפערט, ניסוך דרגל לא שמיה ניסוך, it's not considered א ניסוך, ס'הייסט נישט קיין ניסוך היין. היות ביי די גוים דעמאלטסדיגע צייטן, מ'זעט עס היינט ביי די אראבער אויכעט, די פיס איז א sign of בזיון, אויב אזוי האט מען נישט געקוועטשט קיין וויין מיט די פיס, ממילא האט מען נישט גוזר געווען אז מען וועט עס touch ן מיט די פיס. היינטיגע צייטן ביי די אראבער, מען האט אראפגעווארפן סאדאם הוסעין'ס statue, האט יעדער איינער אויסגעטון די שיך, געשמיסן מיט די שיך, געסטעפט מיט די פיס, דאס איז די גרויסע בושה. פרעזידענט בוש האט געגעבן א דרשה, מען האט געווארפן א שיך, די פיס איז א בזיון, און ממילא האט מען נישט מורא וועגן ניסוך דרגל איז not considered, מען קען עס נוצן, אבער ס'הייסט נישט קיין יין, ווייל ווען דו טוסט דיך חשש פון יין נסך, גייסט גיסן פאר עבודה זרה. אויב ס'איז דרך בזיון גייט ער נישט אזוי טון פאר די עבודה זרה. אויב די גוי איז אן atheist איז עס א דאמאלס זיכער איז יעדער איינער געווען א שטיק עבודה זרה. I don't know what to tell you. די גאנצע מען האט we don't differentiate צווישן א atheist צו א Catholic. Across the board. א וואס? יא, זיי זענען נישט קיין atheist, זיי זענען עובד עבודה זרה. ער פרעגט וואס איז זיין מיט א גוי א atheist? קען זיין מען וועט מאכן א exception? Ask your local rabbi. I don't know. But ס'דא א similar הלכה אין מסכת שבת דף כ"ב עמוד א', מען רעדט דארטן וועגן כיסוי הדם. זאגט די גמרא דארטן, מאך נישט קיין כיסוי הדם מיט די פיס. פארוואס? ווייל ס'איז א בזיון, אויב אזוי איז ביזוי המצוה, גייסט שטויסן די שטויב אויף די בלוט, איז עס א ביזוי המצוה, be careful עס נישט צו טון מיט די פיס. ההוא עבדא דהוה בנהרדעא, איז געווען א מעשה אין נהרדעא, דדשו ישראל ועובד כוכבים לההוא חמרא, א איד און א גוי האבן געארבעט צוזאמען, זיי האבן געקוועטשט וויין מיט צוגעדעקטע הענט, צוגעדעקטע, מען זאל עס נישט touch ן directly, ושעיא שמואל תלתא ריגלי, שמואל האט נישט געוואלט פסק'נען וואס איז די דין מיט די וויין, ביז ס'גייט אדורך די דריי שלש רגלים. פארוואס איז די special פון שלש רגלים? ביי די דריי ימים טובים זענען אלע רבנים צוזאמגעקומען פון גאנץ ארץ ישראל, פון חוץ לארץ, מען האט געלערנט און געשמועסט געווען קופקעס פון תלמידי חכמים, האט ער געווארט צו הערן וויאזוי גייט מען פסק'נען לגבי די וויין. Now די שאלה קען זיין, סיי טאמער די וויין לצד עס איז געווארט צו הערן פון איינער אז ס'איז אסור, אדער ער געווארט צו הערן פון איינער אז ס'איז מותר, so which way are we gonna go? What was he trying to find? מאי טעמא? וואס האט שמואל געוואלט דא פסק'נען וואס ער האט געווארט דריי ימים טובים? אילימא משום דכתב וועסטו וועלן זאגן וועגן ער האט געהאלטן אין ז' עמוד א'. דאי משכחנא תנא דאסור, קען זיין ס'דא א תנא וואס אסר'ט עס מיט הנאה ווייל די גוי האט עס גע touch ט, כרבי נתן אזוי ווי רבי נתן וואס מ'וועט באלד זעהן, אוסרינהו וועל איך עס אסר'ן. ואפילו בהנאה זאל זיין אסור אפילו בהנאה ווייל ס'איז א נגיעה אן כוונה, ווייל ס'איז א נגיעה אן כוונה פון ניסוך, אויב אזוי רבי נתן דאי משכחנא תנא דאסור כרבי נתן, אוסרינהו אפילו בהנאה ס'הייסט אפילו בהנאה, קען ס'קען נישט זיין, ס'קען נישט זיין דאס איז געווען שמואל'ס כוונה, ווייל ווייל למעשה nobody ס'איז נישט געווען מיט א כוונה פאר ניסוך היין, why would שמואל wanna אסר it? ס'איז נישט קיין שום סיבה פארוואס שמואל זאל עס אסר'ן אויב ס'איז נישט געווען קיין כוונה פון ניסוך היין. דתניא, ווי זעה איך די שיטה? זיי האבן געלערנט אין א ברייתא מדדו, אויב די גוי האט גע measure ט די טיפקייט פון די וויין, א איד האט א פאס און ער וויל זען וויפיל וויין איז דא, וואס טוט מען? אויב מען האט א שטעקן קען מען אריין שטעקן די שטעקן און you check. יא, מען טוט אזוי מיט די oil, right? פארוואס ווען מען check ט די oil פון די קאר, די זיידעס האבן אלע געהאט א שמאטע און מען געגאנגען אזוי, קודם האט מען עס אפגעווישט און נאכדעם אריינגעלייגט, פארוואס? ווייל ווען די oil bubble ט it goes up very high. So קודם דארף מען עס אפווישן ס'זאל זיין clean, יעצט אז ס'איז clean קען מען עס אריינשטעקן, קען מען זען וויפיל oil איז דא, so אמאליגע צייטן מ'האט נישט געהאט די שטעקן, מ'האט נישט געהאט די שמאטע, וואס האט מען געטון? ווענדט זיך ווי טיף ס'איז געווען, אדער האט מען אריינגעלייגט די פיס, you have like 2 feet to see how deep it is, טאמער ס'איז נישט געווען אזוי טיף האט מען אריינגעלייגט די הענט, so נתנו מדדו האט גע measure ט די טיפקייט פון די פאס, בין ביד בין ברגל, ימכר, דו זאלסט עס נישט עסן, דו זאלסט עס נישט טרינקען, אבער עס איז נישט אסור בהנאה האלט די תנא קמא, מעגסט עס פארקויפן פאר א גוי, מעגסט profit ן געלט. רבי נתן אומר, רבי נתן זאגט ס'ווענדט זיך. ביד, אסור, טאמער האסט אריינגעלייגט די האנט, האסט גע touch ט די וויין, די גוי האט עס גע touch ט, איז אסור אפילו במכירה, אסור בהנאה completely. ברגל, ווען לייגסט אריין די פיס, מותר איז מותר צו פארקויפן. קומט אויס, רבי נתן אסר'ט בהנאה, אפילו אויב די גוי האט נאר געטאטשט מיט די הענט. so דו גייסט וועלן זאגן שמואל זאל האט געווארט דריי א גאנצע יאר די דריי ימים טובים ווייל ער געוואלט מחמיר זיין אזוי ווי שמואל, ער געוואלט איינער זאל אים back ן מיט דעם, עס איז נישט מסתבר, ווייל אימר דאמר רבי נתן, ווען האט רבי נתן געזאגט ס'איז א פראבלעם דווקא ביד, דווקא טאמער די גוי האט עס געטאטשט מיט די הענט אבער ברגל מי אמר, האט ער דען געזאגט אז ברגל זאל עס אויך זיין אסור בהנאה? קומט אויס ביי די פאל פון שמואל, דער גוי האט עס געטאטשט נאר מיט די פיס, there was no reason אז שמואל זאל עס אסר'ן בהנאה all the way. אלא נאר וואס דען האט ער געזוכט? דאי משכחנא תנא דשרי, ער האט געזוכט א תנא וואס זאל עס מיקל זיין און מתיר זיין אפילו בשתיה כר' שמעון אזוי ווי ר' שמעון, איז שרי' אפילו בשתיה דעמאלס וואלט ער עס מתיר געווען אפילו בשתיה. ר' שמעון פסק'נט אין א משנה דף ס' עמוד ב', אויב וואס געשענט אויב די גוי גליטשט זיך אויס אויף די שאלאכץ, און ער פאלט אריין אריין אין טאפ וויין, אריין די בור של יין, איז די יין מותר אפילו בשתיה. פארוואס? ווייל ער האט זיכער נישט אינזין געהאט מנסך צו זיין בשעת ער האט זיך געכאפט די קאפ און ער טרעפט זיך אין די גריב, ער האט זיך גע'טובל'ט אין וויין האט ער זיכער נישט אינזין געהאט מנסך צו זיין. קומט אויס די שיטה פון רבי שמעון איז, אויב מען האט עס נאר געטאטשט ביין און ס'איז קלאר אז ס'איז נישט געווען קיין כוונה מנסך צו זיין, איז די יין מותר אפילו בשתיה. so לכאורה that might answer your question לויט רבי שמעון, טאמער א atheist האט עס געטאטשט ער האט עס בפירוש נישט אינזין געהאט מנסך צו זיין, ער זאגט גוט, ס'איז נישטא אזא זאך ווי atheist, ער ווייסט ווי יעדער איינער ווייסט, אדער גלייבט ער דאס אדער גלייבט ער דאס. ס'איז גרינגער, האלא, ס'איז גרינגער צו deal ן מיט די guilt פון די עבירות און זאגן איך גלייב נישט, that's all it is, ער קען זיך נישט קאנטראלן מיט די עבירות. און ממילא איז שרי אפילו בשתיה האט ער געזוכט א תנא וואס זאל עס מתיר זיין ער זאל עס מעגן אפילו טרינקען. so אונז האבן דערמאנט נעכטן די צוויי נסיונות, נסיון העושר און נסיון העוני. ס'איז ידוע דער רבי ר' מיילעך און די ברודער דער רבי רבי זישע, זכותו יגן עלינו, האבן געהאט א מחלוקת מיט דעם. דער רבי ר' מיילעך האט געהאלטן אז ס'איז בעסער די choice פון די צוויי איז בעסער נסיון העוני, און אסאך פון זיינע אייניקלעך טאקע זענען נעבעך נישט מצליח געווען אין ביזנעס. דער רבי רבי זישע האט געהאלטן נסיון העושר איז בעסער, ס'זאל זיין א שפע, ס'זאל זיין א ברייטקייט, און מיט ברייטקייט קען מען דינען די אייבערשטער מתוך שמחה. האט דער רבי רבי זישע גענומען א פסוק און געטייטשט ווי נאר דער רבי רבי זישע קען. די פסוק זאגט די וואך אין די פרשה וכסף וזהב ירבה לך, עס וועט זיין אזויפיל געלט און אלץ מער, עס וועט האבן מער, ורם לבבך ושכחת את ה' אלוקיך, עס וועט זיין אזויפיל גאלד, אזויפיל זילבער, עס וועט זיין אזויפיל געלט, עס וועט זיין ורם לבבך, דו וועסט האבן א התרוממות, א דערהויבנקייט, עס נענטער ווערן צו די אייבערשטער. וואס זאגט דער פסוק? ושכחת את ה' אלוקיך, די אייבערשטער נישט אז עס פארגעסן, די אייבערשטער וועט זיין אזוי שכיח ביי דיר אלעמאל, עס האבן הרחבת הדעת, עס קענען דינען די אייבערשטער בשמחה, און אויף דעם ענדיגט מען צו און מען בעט, יראו עינינו וישמח לבנו ותגל נפשינו בישועתך, באמת, מיט א שפע, מיט א ברייטקייט, אייבערשטער זאל מען זאל זוכה זיין צו דעם, און sorry פאר די short שיעור, thank you for listening.